Wow. Es que sí es todo un arte, ¿verdad? Porque he visto unos que la avientan y se caen al agua. No, cuando han ya llegado un bote y mojado. Sí. Pues a ver si cayó ahí algo, porque está bajo el río, ¿verdad? Sí. No, sí. No. A ver quién cae. Ni un duende, ni una bruja. Miren allá. No, de no decirle. A ver. Ahí fue donde sí cayó hace rato. Órale. Ahí no está hondo entonces. Entonces la avienta más allá. Ajá, ¿dónde pasa, verdad? Vamos a ir a otro lugar porque aquí no hay. Vámonos. ¿Sobre este mismo camino o como no sé? Miren, aquí andan las vacas. Hasta ahorita va una.